Allez, sors de là. Je t'ai vu, Naruto Uzumaki. Pourquoi tu es là? Tu veux te battre? Non, pas du tout. Je suis là parce que je veux te parler, Naruto, rien de plus. Tu sais quoi, Itachi? Je n'ai absolument pas confiance en toi! Il n'y a personne avec toi, Naruto, tu es seul. Pourquoi tu ne t'enfuis pas? Je peux avoir 1000 clones en une fraction de seconde si je veux, alors je n'ai aucune raison de m'enfuir. Et si je te mets la main dessus, je trouverai plus facilement Sasuke!